адӕймаг дӕр йӕ райгуырӕн бонӕй йӕ царды фӕстаг бонмӕ амайы мӕсыг, йӕ номы, йӕ царды мӕсыг. Уӕдӕ уӕларв бӕрзӕндтӕм йӕ зӕлтӕй чи ххӕссы, уыцы ирон зарӕг адӕймаджы кӕны рӕсугъддӕр, ӕгъдауджындӕр, уӕздандӕр. Уый хортауӕджы хуызӕн адӕмы зӕрдӕты байтауы уарзондзинад. Зарӕг зӕрдӕйыл куы не мбӕла, уӕд ӕй не стауын загъдӕуы. Уымӕн сызгъӕрин базыртӕ ис. Зӕрдӕйы цы зарӕг цӕуы, зӕрдӕмӕ дӕр уый хъары. Ӕмӕ йӕ курдиат, йе гъдауӕй йӕхицӕн мӕсыг чи самадта, уый у нӕ равдысты хъайтар. Йӕ райгуырӕн зӕхх йӕхи уды бӕрц чи уарзы ӕмӕ нӕ ирон артдзӕстмӕ иу ӕхсныф чи баппӕрста, уыдонӕй у Челдыты Людӕ дӕр. Уарзынӕй рӕсугъддӕр а-зӕххыл нӕй. Касти нӕм знон дӕр ма дзаг цӕстӕй мӕй. Ӕмӕ йӕ тынтӕ дӕ саухил дзыккутӕм хастой ӕрвоны тӕмӕн. Людӕ, абон нӕ фембӕлд у мӕнӕн тынг цымыдисаг. Уый та уымӕн, ӕмӕ дын дӕ фӕд нал ардтон. Ӕппӕт фыццаг, кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, сӕмбӕлдыстӕм 1977 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиойы хӕдзары. Уӕд дыл фыццаг хатт сӕмбӕлдтӕн ӕмӕ дӕ фыццаг хатт фехъуыстон, цы тынг зӕрдӕбын зарӕг мын акодтай, уый та уыдис дзӕнӕты бадинаг Чыземты Хсары ныхӕстӕ ӕмӕ Сопойты Валодяйы мелодимӕ гӕсгӕ зарӕг Тӕхынц сызгъӕрин азтӕ. Ды айхъуысын кодтай ӕппӕт фыццаг уыцы зарӕг, мӕ йӕ афтӕ балхӕдтай сӕ зӕрдӕтӕ адӕмӕн, чи дӕм байхъуыста, гъеуӕд уымӕй фӕстӕмӕ ма йӕ бирӕтӕ азарыдысты. Зарӕгмӕ йӕ фыццаг бавнӕлд кӕддӕриддӕр адӕмӕн ӕхсызгондӕр вӕййы. Арӕх мӕ-иу фӕндыдис, исты ӕрмӕгмӕ-иу куы рбахаудис, уӕд тӕхуды ӕмӕ йӕ Хёсы чызг куы азарид, зӕгъгӕ, Людӕ. Фӕлӕ дыл ӕппындӕр мӕ бон фӕхӕст уӕвын нӕ уыдис. Ӕмӕ алы бон ӕгас цу нӕ равдыстмӕ. Ӕз хъуыды кӕнын, дзӕнӕты бадинаг уыд Чеджемты Хсар, йе стӕй йӕ уыд Соппойты Валодя. Куыд ныффыстой йӕ уыцы зарӕг, мӕнӕ дам дын ӕй лӕвар кӕнӕм. Мӕ куыд ссардтой уӕвгӕ та? Гъер уый размӕ-иу ссыдтӕн, нӕ зонын, хъуыды ма йӕ кӕныс ӕви нӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ. Нӕ, уый нӕ. Уый нӕ, нӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ? Ӕмдзӕвгӕтӕ кастӕн мӕнӕ. Радиойы? О, радиокомитеты. Йе стӕй уӕд мӕхимидӕг куыддӕр цыдӕр бахъырныдтон, ӕмӕ Чеджемты Хсар разылди, мӕ дам бахатыр кӕ, Людӕ, заргӕ дам кӕныс, мӕ зӕгъын кодтон. Стут кӕнын, чи мӕм зӕгъын фӕдзуры, йӕ уымӕн азарын. Ердын цы дам зарыс, ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ дӕр мӕм бирӕ уыди, тынг бирӕ, фӕлӕ Уӕды рӕстӕг ахуыр кодтай, музыкалон училищейы ахуыр кодтай ӕви скъоладзау уыдтӕ? Скъоладзау уыдтӕн ӕмӕ куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн чиныгдоны мӕ кусынмӕ. Йӕ уыцы курсытӕ фӕдӕн. Фӕлӕ иууылдӕр загътой, Людӕ йӕ фӕндагыл ацӕудзӕн. Ӕмӕ ӕз куыддӕр дызӕрдыг кодтон. Уый кӕцы фӕндагыл? Ома зарынмӕ. О. Зарынмӕ арӕхстӕ. Ӕмӕ ома скъолайы ӕвӕццӕгӕн хихъӕппӕрисадон къордты дӕр арӕхст. Тынг, тынг махмӕ тынг арӕзтад уыди. Суададжы хъӕуы. Суададжы хъӕуы Зозыккаты Симӕ ӕмӕ нын тынг амыдта. Мах алы ӕмбырдмӕ дӕр цыдыстӕм Алагиры районмӕ. Ӕмӕ уый скъолайы чи уыди Зозыккаты Симӕ? Пионервожатый, о, йӕ уый нын амыдта, стӕй йӕ уӕд куы фӕцалх дӕн заргӕ та кӕнын фондзаздзыдӕй. О, афтӕ мӕ бандолыл слӕууын кодтой. Ӕмӕ-иу ӕмӕ мын зӕгъын, чи ӕмдзӕгъд кӕндзӕн? Мӕ-иу ӕмдзӕгъд кӕнын, хо. Мӕ нӕ хъуыды кӕныс, цы зарджытӕ зардта? Цы зарджытӕ, гыццылӕй мама, милая мама. Топает малыш. Цыдӕртӕ мын ӕртымбыл кодтой, нана Иналы най. Йахӕмты ӕмӕ гъеуӕд куыддӕр махмӕ рӕвдауӕндон нӕ уыди, скъола дӕр гъеуӕд арӕзтой. Ӕмӕ уыдыстӕм, чиныгдон кӕм уыди, рухсаг уӕд Цопанаты Симӕ. О, гъеуый тынг бӕлвырдӕй амыдта йӕ уыцы курсыты чиныгдоны. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕцалх дӕн. Мӕ иу хатт, иннӕ хатт, ӕмӕ та концерт, ӕмӕ та ӕмбырдмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй раразмӕ дӕн телеуынадмӕ дӕр, радиокомитетмӕ дӕр. Естӕй йӕ уӕд нӕ ӕртымбыл кодтой Алагиры культурӕйы хайадмӕ. Уыдис дзы йӕ уыцы рӕстӕг разамонӕг Хӕбӕлаты Дзамболат, Гаситы Цӕра ӕмӕ нӕ йӕ уыдон дыууӕ боны раздӕр, цӕмӕй нын исты фехъусын кӕной рӕсугъд хабар, концерт саразын кодтой ӕмӕ хӕфтӕ ӕвзӕрстой кафджыты къорды, зарджыты къорды. Зарджыты къорды уыди Гӕджынаты Римӕ, Къаболаты Фатимӕ, фӕндырдзӕгъдӕг у, уый дӕр тынг-тынг дзӕбӕх чызджытӕ уыдысты. Йе стӕй йӕ уӕд Хъотайты Тая. Мӕн ӕртымбыл кодтой, мӕ бадӕм, мӕ афтӕ, мӕ афтӕ, кӕй ном ӕмӕ мыггаг фӕзӕгъынц, уый сысты ӕмӕ рацӕуы иу фарс. Ӕмӕ, дам, цӕудзыстӕм Болгаримӕ. Ахӕм хабар дӕр дзы уыди. Ӕмӕ гъер дарддӕр Дзӕуджыхъӕуӕй дарддӕр никуы никӕдӕм ацыдтӕн. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, мад фыд. Болгаримӕ цыд фӕсыкк и? Нӕ, нӕ, Цӕй аххосӕй? Нӕ фӕсыкк и, уый тыххӕй мӕ Ивайловград, Болгарийы уый район у ӕмӕ Алагиры район уыдысты ӕфсымӕрдзинадӕй баст. Афтӕ. Кырджали дӕр. Кырджали дӕр. Ирыстонимӕ. Пловдив тедта йӕ уыцы рӕстӕг. Йемӕ ӕрцыди йӕ уыцы бон, 10 ӕмӕ 20 адӕймаджы равзӕрстой ӕмӕ ацыдыстӕм еуырдӕм. Мӕй сабыр фӕтулы ӕврӕгъты хъӕбысы, цӕмӕн у цыма нкъард? Кӕд уый дӕр мӕ хуызӕн йӕ уарзоны мысы, фӕлӕ у йӕ уарзон дард. Тӕхынц ын ӕнцой сызгъӕрин азтӕ, О, рухс амонд кӕм дӕ! Фӕзыны ма мын дӕ уарзтӕй райхал мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ. Зӕрдӕ уарзгӕйӕ взонг у, ӕмӕ фесӕфы зын. Уарзондзинады сауон хуры бын ӕнцондӕр у цӕрын. Хъыгагӕн, ӕрмӕстдӕр уыцы дыууӕ зарӕджы фыст ӕрцыдысты. Хъыгагӕн, рӕстӕг тынг ивы адӕмы. Уыцы рӕстӕг дӕр уыдис ивддзинӕдтӕ. Уӕд ӕз куыд фехъуыстон, уый зоныс? Зӕгъгӕ, иу куы бафарстон, цӕуыннӕ йӕ кӕнӕм, цӕуыннӕ йын бабар кӕнӕм исты дзӕбӕх зарджытӕ, уӕд-иу афтӕ мын загъдӕуыди. Ӕмӕ, дам ӕй йӕ бинойнаг нӕ уадзы. Аивады бинойнаг йӕ сӕ тӕригъӕдмӕ нӕ хъӕуы. Нӕ, кӕддӕриддӕр, дам, дӕ агурой, дӕ хорзӕхӕй нӕ сын ма зӕгъ. О, фӕлӕ бинойнаджы размӕ ӕз бирӕ арӕх-иу уыдтӕн радиокомитеты дӕр, стӕй телеуынады. Мӕнӕ ма Абойты Римӕ куы куыста, Хъулаты Земфирӕ, Дудиаты Валодя, уыдон ӕмӕ та-иу мӕнӕ та нӕ чызг ссыди, зӕгъгӕ. Кӕцӕй дӕ кӕмӕ зан суадагӕй мӕ дамӕй цы дзӕбӕх фӕдзуры. О, йӕ уыдон. Сӕрыстыр уыдтӕ дӕ хъӕуӕй? Тынг, ердӕр дӕн. Тынг дзӕбӕх адӕм дзы. Ер, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ дын куы зӕгъон, уӕд дӕ сайгӕ кӕнын. Арӕх дзы вӕййын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ тынг арӕх нӕ вӕййын. Ӕмӕ йӕ уый у, йӕ уый хорз нӕу. Мӕ дзы чи чи бадын дзы ис? Гъер дзы ис ӕрвадӕлтӕ. Дӕ цӕгаты? Иу артӕй дих кӕимӕ стӕм, йӕ уыдон. Стӕй уӕд хӕрӕфырттӕ, фыдыфсымӕры лӕппу. Уӕд мах цардыстӕм Уӕллаг Суададжы. Уӕллаг Суадаг та у комы здӕм. Мӕ мад ахуыргӕнӕг уыди. Лӕвӕрдта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ здӕм Боситы хӕрӕфырт. Мӕн фӕнды ӕрхъуыды кӕнын Людӕйӕн йӕ мады. Ола Тимофейы чызг уыди тынг зондджын ӕмӕ уӕздан адӕймаг. 25 чызджы сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд сты ӕмӕ ацыдысты хӕстмӕ. 1942 азӕй 1946 азмӕ уыдысты хӕсты. Ола куыста бастдзинады хайады. Уыдысты Будапешты, Украинӕйы, Кавказы, хӕцыдысты ӕмӕ Ола раздӕхти хӕдзармӕ бирӕ майдантимӕ. Ола никуы ппӕлыди сӕхицӕй, хӕсты кой дӕр никуы ракодта, цалынмӕ йын фарстатӕ нӕ радтам, Ола радзур-ма, ӕмӕ куыд уыди, ӕмӕ-иу тынг диссаджы хъуыддӕгтӕ радзырдта. Фӕлӕ афтӕ бинонты хсӕн Ола газетты редакци дӕр куыста, афтӕмӕй ахуыр кодта заочно университеты, филологон факультеты. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй куы куыста, уӕд-иу сывӕллӕттӕн наизусть радзырдта Евгений Онегин, Бородино, Къостайы поэмӕ «Хетӕг». Ӕмӕ мӕм уый касти тынг диссаг. Ӕмӕ мӕ фыд куыд уарзта, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ нӕ уарзынц сӕ хоты. Тынг арӕх-иу бауади Суадагмӕ, арӕх-иу ӕй бӕрӕг кодта, стӕй-иу нӕхимӕ дӕр-иу ӕй ӕрбаласта. Ӕмӕ махӕн уыди уӕд бӕрӕгбон. Ола, папӕйы афтӕ хуыдта Оляйы. Ола-иу нӕ хӕдзары куы уыди, уӕд уыди махӕн нӕ хӕдзары бӕрӕгбон. Дӕллаг Суадагмӕ куы рлыгъдыстӕм, нӕм нӕ фӕндыди, никӕй нӕ фӕндыди. Гъеуӕд мын гыццыл фӕзындӕр и. Нӕ сых дӕр мысгӕ кодтон, стӕй уӕд кӕимӕ хъазыдтӕн, кӕимӕ фӕцардыстӕм, диссаджы дзӕбӕх адӕм дзы цӕры Суададжы. Гыццыл ма куы уыдтӕн, уӕд-иу арӕх Алагирӕй горӕтмӕ цӕугӕйӕ, фӕндаджы был цы хӕдзар ис, уымӕй мын-иу мӕ фыдыфсымӕр загъта, Ам заргӕ цы чызг фӕкӕны, телевизорӕй уыцы чызг цӕры, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу тынг бӕллыдтӕн, тӕхуды мӕ искуы комкоммӕ фен ӕмӕ йемӕ аныхас кӕн. Хъысмӕт афтӕ рауад, ӕмӕ нӕ Людӕимӕ кӕрӕдзимӕ сӕмбӕлын кодта. Иунӕг бон дӕр фӕсмон нӕ фӕкодтон, кӕй дӕ базыдтон, ууыл, Людӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы сыгъдӕг сылгоймаджы амондӕй хайджын куыд уай, бинонты хурӕй та ӕфсӕст, сӕфӕнӕй нӕ фыдӕлты фарнӕн. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ сӕ фарн мӕрдтӕм нӕ ахастой. Йе зарынмӕ дӕ цы разӕнгард кодта? Йе дӕ зӕрдӕйы уыдис уый ӕви дӕ чидӕр дын загъта, уайы дын рӕсугъд, зӕгъгӕ ӕмӕ? Афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ мӕ чидӕр сразӕнгард кодта, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни. Мӕхӕдӕг тынг бирӕ бауарзтон зарын. Зарыдтӕн афтӕ, хъырныдтон мӕхимидӕг. Ӕмӕ-иу мама афтӕ бакодта, ацы чызгӕй, дам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ исты рауайдзӕн. Фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ-иу мӕм Алагиры артдзӕстӕй куы фӕдзырдтой, уӕд-иу бацыдтӕн. Диссаджы ансамбль дзы уыди, кафджыты ансамбль дӕр, нӕуи дӕр. Алагир зындгонд уыди ахӕм. Зӕнджиаты Хсар дзы уыдис. Уӕдӕ Рубайты Хсар, уӕдӕ Абайты Галинӕ. О, тынг, тынг бирӕ, бирӕ стыр къорд уыди. Уӕдӕ зарӕггӕнджытӕ. Гъер ацы хъуыддаг адӕймаг раздӕр куы зыдтаид, уӕд Гӕджынаты Римӕимӕ тынг хорз фӕцардыстӕм. О, уӕдӕ уыдон къорд уыдысты. О, Майрӕмадагӕй, о. Дӕ зӕрдӕ нӕ тырныдта музыкалон ахуыргӕнӕг? Тырныдта. Никуы сфӕнд кодтай музыкалон училищемӕ бацӕуын? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймагмӕ цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ и. Искуы ма нӕ? Ӕмӕ сӕ Зоя бынтон раргом кӕнын мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы. Нӕ, уый тыххӕй дӕ нӕ домын, нӕ дӕ домын. Иугӕр дӕ зӕрдӕ афтӕ зӕгъы. Музыкалон училищемӕ куы бацыдтӕн, уӕд иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райстон. По вокалу мын уыди Светлана Александровна Бацазова, дай бог ей здоровья. Мӕ кӕронмӕ йӕ фӕдӕ ахуыр? Нӕ, иу аз ма мӕ хъуыди афтӕ. Мӕ йӕ цӕмӕн ныууагътай? Хабар. Иу хабары тыххӕй. Нӕ дӕ домын. Иугӕр дӕ нӕ фӕнды йӕ зӕгъын, уӕд хабар дӕхи бар у. Фӕндыди дӕ уӕддӕр суӕвын зарӕггӕнӕг, нӕ? Уӕдӕ. Дӕ кары куы бацыдтӕ, ома. Гер афтӕ адӕймаг иуырдыгӕй куы слӕууа ӕмӕ дӕхӕдӕг та ома мӕнӕ иннӕрдыгӕй дыууӕ адӕймаджы мӕ хъавынц кӕрӕдзимӕ дзурын, уӕд ӕм бадзырдтаин кӕнӕ зарӕггӕнӕг, кӕнӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ дӕ къухы бафтыд цы? Ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг. Людӕ аивады кусӕг у, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ цыдӕриддӕр сарӕзта аивады, уый адӕмы зӕрдӕтӕм тынг ныххызти, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Людӕйӕн йӕ дӕсниад у тынг уӕлиау. Ирон ӕвзаг осетиновед, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ бирӕ уарзы, сывӕллонимӕ куыд кусын хъӕуы, уый зоны. Аивады ныууагъта арф фӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, сымах дӕр ӕм уый тыххӕй уе ргом разылдтат, мӕ бацагуырдтат, мӕ йыл мӕнӕ ӕнӕхъӕн равдыст кӕнут. Стыр бузныг уын, мӕхӕдӕг мӕхи номӕй зӕгъын. Мӕ зарӕггӕнджытӕй та фылдӕр-фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ чи цыди? Зӕгъӕм, мӕн ам Ирыстоны зарӕггӕнджытӕй. Абоны юнгты. Зӕгъӕм. Зӕгъӕм, афтӕ зӕгъон Мамсыраты Тасолтан. Уыцы жанры. Уыцы жанры. Нырма уал кӕстӕрты кой нӕ кӕнын. Исты уыд адӕймаджы зӕрдӕмӕ цыди Балаты Валодяйы дзӕнӕты бадӕт. Сӕ дыууӕ дӕр. О. Кӕйдӕр загъдау бирӕ уыцы рӕстӕджы уыдон уыдысты цырӕгътӕ. Мӕнӕ Ирыстоны цырӕгътӕ. Мӕ сӕхи афтӕ нӕ хуыдта. Сӕ иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр. Ертӕккӕ ӕз уыцы ныхас нӕ зӕгъдзынӕн. Мачи мӕм фӕхӕрам уӕд. Хадыхъаты Алы. Йӕ уыцы зард мӕхимӕ йӕ зарӕг, йӕ мимикӕ, йӕхи куыд дары сценӕйы. Ис дзы бирӕ дзӕбӕх, фӕлӕ дзы кӕйдӕр загъдау. Уӕлдай аргъ уымӕн кӕныс. Бамбӕрстон дӕ. Йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, мӕнӕ Собиты. Станислав. Станислав. Йӕ уыцы хъӕлӕс иуимӕ дӕр нӕ барин. Даураты Эдуард. Людӕ мӕ зӕрдӕйӕн уыд тынг адджын, уы тынг курдиатджын. Алырдыгӕй дӕр, куыд мад, куыд ахуыргӕнӕг. Людӕйӕн йӕ дыууӕ зарӕджы мӕ зӕрдӕмӕ гыццылӕй афтӕ тынг фӕцыдысты, сӕхимӕ-иу Суададжы куы уыдыстӕм, уӕдӕй-ӕрмӕ. Ӕмӕ фыццаг курсы университеты куы ахуыр кодтон, уӕд сӕ акодтон ме мкурсонтӕн. Сӕ ныхӕстӕ мын райстой чызджытӕ ӕмӕ сӕ сахуыр кодтой уыцы дыууӕ зарӕджы ныхӕстӕ. Стӕй иу колхозмӕ куы ацыдыстӕм, уӕд-иу сӕ иумӕ зарыдыстӕм. Ӕмӕ колхозы дӕр нын фылдӕр ӕнтысти уыцы зарджыты фӕрцы. Куыд дӕм кӕсы, дӕхи фӕндиаг азди дӕ цард? Хъаст дӕр дзы нӕ ракӕндзынӕн, кӕйдӕр загъдау. О, ӕрцыдтӕн Дзоккаты хӕдзармӕ Мӕздӕджы район Висолӕйы ӕмӕ баййӕфтон дзӕбӕх бинонты. Ер гӕды ныхас нӕ кӕндзынӕн, рухсаг уӕд ме фсин дӕр мӕ хицауы бирӕ уарзтон тынг. Ер дӕр ын йӕ ном нӕ дзурын, афтӕ. Ӕмӕ хер сывӕллӕтты фыд та у иунӕг. Ис ын ӕмхӕрӕфырттӕ, ис ын фыдыхойы цот, фӕлӕ йӕхӕдӕг уыди иунӕг. Он цал кӕстӕрӕй? Дыууӕ. Стӕй уыди, зӕгъгӕ, цӕмӕ зӕгъыс, нали? Чи? Царды ма? Ну, иунӕг у, уымӕ. Ӕмӕ гъер чидӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуыды кодта, гъер ӕрцыди ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕстӕмӕ куыд ӕрцыди, афтӕ ацӕудзӕн. Ӕз раст суа, уый дзурын Зоя. Цӕмӕ сӕм касти, афтӕ уый нӕ зонын. Фӕстӕ куы базыдтой адӕймаджы, уӕд куыд хъуамӕ стонон ӕз мады мӕ фыдӕй? Сӕ иунӕг хъӕбул. Ис нын кӕстӕртӕ. Куыд адӕймаг, Людӕ у тынг хорз адӕймаг, тынг хорз. Цӕмӕфӕнды дӕр ӕм куы бадзурай, куы йӕм баулӕфай, дӕ цуры рбалӕудзӕн. Хорз ӕмбал у. Хорз мад у. Йӕ къаимӕ схастой лӕппу ӕмӕ чызг, заманайы сывӕллӕттӕ. Уӕдӕ куыд бабу дӕр, афтӕ дӕр тынг дзӕбӕх. Йӕ ӕртӕ внукы йын ис, ӕмӕ йӕ ахӕм бирӕ уарзынц, мӕнер куыд зӕгъон, алчидӕр бабуйы фӕуарзы, фӕлӕ Людӕйы тынг бирӕ уарзынц йе внуктӕ. Уӕдӕ Людӕйы тыххӕй ма бирӕ хорз ныхӕстӕ ис зӕгъӕн. Не хсӕн ахӕм хорз адӕм фылдӕр куы уаид, уӕд нын цӕрын ӕнцондӕр уаид. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ цоты хурӕй хурджын уӕд, кӕд мӕ бон афтӕ зӕгъын у, уӕд. Йӕ цард дзӕбӕх, йӕ зӕрдӕйы фӕндиаг куыд уа, бирӕ кӕй уарзы, уыдонимӕ бирӕ сты, ӕнгомӕй куыд фӕцӕра, Хуыцау ын йӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Людӕ у тынг хорз мад. Ис ын дыууӕ замманай кӕстӕры. Маринӕ фӕци Майданимӕ Веселӕйы скъола, Мӕздӕджы районы скъола. Марат дӕр тынг хорз ахуыр кодта скъолайы. Марат у фармацевт, Маринӕ та ахуыр кодта медицинон академийы. Маринӕ кусы ӕртӕккӕ медицинон колледжы. Ис ын дыууӕ лӕппуйы. Тынг дзӕбӕх хӕдзармӕ багуыбыр кодта, Хуыцауы цӕст ын йӕ уый бауарзта. Дзӕбӕх адӕм сты. Заводскойы, Уалыты бинонтӕ. Бауарзын кодта йӕхи дӕр. Йе стӕй йӕ уӕдӕй бауарзтой айдагъ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ сӕ сых дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Людӕ дӕр царды мидӕг у Олайы хуызӕн, йӕ мады хуызӕн, уӕздан, фӕлмӕн, адӕмы уарзгӕ цӕры, кӕстӕрты, хистӕрты нымайы. Ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ бирӕ, фӕлӕ афтӕ зӕрдӕ кӕй зары, уый тыххӕй йӕ фылдӕр уарзын ӕз мӕ хойы. Адӕм цы рухс амонд курынц цӕрӕнбонты, уымӕй рӕвдыд уыдтӕн. Уарзынӕй рӕсугъддӕр азӕххыл нӕй, фӕлӕ нӕ сӕрмӕны раныгуылд мӕй. Фесӕфт мӕ циндзинад адих мӕ зӕрдӕ, Цы ма кӕнон, куыд у? Уыцы зарджытӕ ка кодтай, уыдысты Сопойты Валодя ӕмӕ Ӕхсары. Исты фиппаинӕгтӕ сӕм сӕвзӕрди ӕви нӕ? Нӕ йӕ хъуыды кӕныс, ой? Хъуыды йӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг мӕхицӕн уыдтӕн ӕз, мӕнӕ цензурӕ куы йафтӕ. Зӕгъын, Валодя, рухсаг уӕд, цӕй зӕгъын, куыд исты ма зӕгъын зӕгъ. Мӕ сабыртӕ дзураг нӕ уыди. Мӕ, дам, цы дын зӕгъон, сагъдау, дам, ӕнӕ баззадтӕн. Уӕд Ӕхсармӕ дӕр бацыдтӕн, бахатыр зӕгъын кӕнут. Уыдон уыдысты сӕхицӕй домаг фылдӕр. Йӕ риу Ӕхсар уыцы уӕзданӕй-иу загъта, мӕнӕ ам афтӕ куы уыдаид, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Валодя Сопойты, уый та нӕ, уый та уыцы ӕнӕдзургӕ. Уыцы рӕстӕг ма фыст ӕрцыдис Цъӕйдон, Ӕхсары Цъӕйдон. Цъӕйдон, ӕмӕ йӕ зарыди... Балаты Валодя зарыди фыццаг. Агурын дӕу зарыди Мамсыраты Тасолтан. Ӕмӕ нӕм фысгӕ кодтам йе рнӕ зарджытӕ. Ӕмӕ куы азарыдтӕн, уӕд цӕмӕндӕр бандоныл ӕрбадтӕн. Мӕ дын мӕм ассистент дзуры: Чельдева, вас вызывают к телефону. Ма цымӕ чи у? Аллах ӕртӕккӕ Жанеуи Мамсыраты Тасолтан куы уа. Цымӕ афтӕ мӕ буар ныззыр-зыр кодта. Цымӕ зӕгъын цас рӕдыдтытӕ скодтаин, ахӕм адӕймаджы зарӕг азар. Цӕмӕн? Нӕ, нӕ, ӕз уыдон тынг нымадтон. Ӕмӕ мӕм куы фӕдзырдта, хӕтӕл райстон ӕмӕ зӕгъын, уӕ бон хорз. О дзӕбӕхӕй, дам, фӕцӕрай, о нӕнизӕй фӕцӕрай, ма, дам, ныууадз ацы фӕндаг. Ацу, дам, дӕ фӕндагыл. Мӕ гъеуӕд кӕмдӕр мӕ зӕрдӕ йӕ бынаты ӕрцахста. Афтӕ, ахӕм адӕймаг уыди. Зарынмӕ дӕ зӕрдӕ хсайдта. Хиуӕд ма цы азарыдаис? Фылдӕр ирон зарджытӕ. О, кӕддӕр мӕхӕдӕг дыууӕ мелодийы ныффыстон. Афтӕ дӕр? Ӕмӕ мын феххуысгӕнӕг нӕ уыди. Хӕтӕлмӕн куы уыдаид, уӕд сӕ ныффыстаин, фӕлӕ нӕ уый афтӕ мӕхицӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр афыссын, цыдӕртӕ, цыдӕр пълӕнттӕ. Де мдзӕвгӕтӕ иууылдӕр тетрады афтӕмӕй лӕууынц. Ортӕ хӕдзары сты. Ӕмӕ уӕддӕр, зӕгъыс, чиныгдоны фӕкуыстай дарддӕр? Дарддӕр та чиныгдонӕй нӕ хъӕуӕй куыста рухсаг уыд Къабулаты Валерӕ. Тынг дзӕбӕх адӕймаг. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыди, мадам Людӕ, хирдӕм нӕ общий отделмӕ адӕймаг хъӕуы. Ӕз ӕм мӕ нӕ зонын. Чиныгдон та мӕм уыди иу мин экземпляр. Ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ сагъуыдысты. Ӕз та сӕ фӕрсгӕ кодтон, цы бакасттӕ, радзур ма йӕ, сӕхицӕн ӕнцондӕр уыдаид. Стӕй уӕд мӕм куы фӕдзырдтой райкоммӕ, дӕс азы бакуыстон. Тынг дзӕбӕх адӕмимӕ. Алагиры, о, дӕс азы уыдис нын разамонӕг Хӕтӕгты Валодя. Уӕдӕ дыккаг секретарь Ким Татарканович Ӕгъуызарты. Уӕдӕ ахӕм адӕмтимӕ фӕкуыстон дӕс азы. Ӕмӕ йӕ Мӕздӕгмӕ куы ацыдтӕ, уӕд уым ӕнцад нӕ бадтаис, чи зоны? дӕр нӕ. Фӕдзырдтой мӕм райком комсомоламӕ ӕмӕ уым дӕр мӕ куыст кодтон. Фӕлӕ йӕ нӕ зыдтой. Ӕмӕ мӕм иу чызг ӕрбацыди. Людӕ, Цы нӕ зыдтой? Кӕй зарын, уый. Никуы никӕд загътон афтӕ. Мадам афтӕ телевизоры исчи, дам, зары челтӕй. Мӕ зӕгъын, зарыди. Мӕ афтӕ, мӕ афтӕ. Мӕ Жаня уый дӕ разы лӕууы. Стӕй уӕд Веселымӕ куы рцыдтӕн чындзы, уӕд ацыдтӕн кусынмӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй. Ома, ӕрмӕстдӕр уырыссагау чи дзырдта, ахӕм Ой, ахӕмты ӕз ахуыр кодтон иронау дзурын. Мӕ сын ӕнтысти. Сылгоймаг, мад, куыд ӕгӕрон тых ис уыцы дзырдты. Сылгоймаг у бинонты бындур, хъомыл кӕны цот. Сылгоймаг у хӕдзары фидауц. Уый ма ноджы стыр курдиаты хицау куы уа, уӕд уый та бынтон диссаг у. Челдыты Людӕй ма ӕз базонгӕ дӕн 10 ӕмӕ 20 азы разӕй. Людӕ у стыр зӕрдӕйы хицау, у хорз ӕмгар, сыгъдӕг зӕрдӕмкусӕг, ауды йӕ мадӕлон ӕвзагыл, фыдӕлтӕй нӕм цы стыр хӕзнатӕ ӕрхӕццӕ, уыдонӕн сӕ тӕккӕ ахсджиагдӕртӕ ис нӕ фарны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ Людӕ уыдон царды зын фӕндӕгтыл хъахъхъӕнгӕйӕ цӕуы. Еныр, зӕгъӕм, ис дын ахӕм фадат, ӕмӕ дӕ цард аив. Уӕд дзы цы аив ис? Еу цы фарстайӕн афтӕ ахӕм дзуапп раттин. Ӕрмӕстдӕр зарӕг равзарин. Зарӕггӕнӕг. Уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй. Абоны цӕстӕй акӕсгӕйӕ, йӕ цардмӕ йе рцы баивис. Цы нӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ абоны царды, йе та разы цӕимӕ дӕ? Уый тынг зын фарста у. Мӕ уӕддӕр. Ерысы тӕккӕ куы зӕгъон, уӕд ӕй зӕрдиагӕй зӕгъдзынӕн, ӕнӕгӕдыйӕ. Ӕмӕ искӕй зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн, фӕлӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Арӕх ацӕуын тезгъомӕ, ортӕ Архон кӕй сдӕн, уым ис гыццыл парк. Ӕмӕ дзы мӕнӕ рентгены хуызӕн у алцыдӕр. Мӕ ирон чызг. Ахӕм ӕнӕуаг дзыхӕй фӕдзурынц ирон чызджытӕ. Стод ӕнаив сӕ дзаума, ӕмӕ мӕм еуи раст нӕ кӕсы. Ӕз иуӕй хатт нӕлгоймӕгтӕн тӕригъӕд дӕр фӕкӕнын. Уыдон дӕр ӕвзӕр митӕ акӕнынц. Хер кӕй рхӕссой, ис цы ӕвӕццӕгӕн хъӕуы ахӕмтӕ, ӕмӕ уыдоны та горӕты нӕ сахары ничи уыны. Ӕмӕ йӕ уый у тынг хъуыдыйаг. Мод никуы сымбӕлдтӕ дӕ царды хер мӕнӕ царды мидӕг ӕмӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс ис, ахӕм Цӕуылнӕ? ахӕм ӕгъдау. Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн нӕ сыхаг чындзыты кой. Иу дзы Дзоккаты чындз у, иннӕ та у Дзанӕгаты чындз. Ӕрбирӕ сты. Дӕ хӕдзары цы кӕстӕртӕ райрӕзтысты, уыдон дӕу куыд фӕндыди, афтӕ сарӕзтой сӕ цард, сӕ фӕндӕгтӕ, равзӕрстой дӕсныйад. Сывӕллӕтты? Кӕстӕртӕ. О! Люда, хӕрдӕм ӕрхатыдысты, ныллӕууыдысты, уӕд ма исты азарис? Зарынды размӕ, цӕмӕй адӕмы ма асайон, уый тыххӕй акусын хъӕуы. Дӕ фыццаг бавнӕлд зарӕгмӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн уыдис аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Хуымӕтӕг цӕстӕнгас дӕм нӕй, ома мӕнӕ куыдфӕнды куы азарон, уӕддӕр зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, зӕгъгӕ, нӕ. Ахӕм хъуыды мӕм, Зоя, никӕддӕр уыди. Ой, тынг ахсджиаг у. Гыццыл ӕмӕ дзӕбӕх. Еу дыууӕ зарӕджы кӕйдӕр загъдау, ис ма дзы зарджытӕ, фӕлӕ уыдон фыст не рцыдысты. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, дзӕбӕхӕй цӕрӕнт, кӕй руаджы не рцыдысты. Чи нал и, уый та рухсаг уӕд. Мӕнӕ афтӕ хуымӕтӕг ныхас зӕгъдзынӕн стыр салам Ирыстоны адӕмӕн. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ ныртӕккӕ цардмӕ чи хӕссы, уыцы рухсдзинад, зарӕг, ӕмдзӕвгӕ дӕр уӕд, кафт дӕр уӕд, сӕ царды тырыса. Зарӕг кӕмӕн у, уыдон? О, уыдон хӕссӕтӕй семӕ иу ӕнусӕй иннӕ ӕнусмӕ. Уӕдӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Веселӕй адӕмӕн дӕр, Мӕздӕджы адӕмӕн, чи мӕ зоны, кӕй зыдтон, хорз зӕрӕдты ныййӕфтон, тынг хорз. Мӕ сӕ номӕй-номмӕ нӕ дзурдзынӕн, уӕд та ма искӕй зӕрдӕ фӕриссын кодтон. Уӕд та айрох дӕ ис. О, уӕд та ма айрох и, фӕлӕ дзӕнӕты бадӕт нал сты. Люда, Йӕ сылгоймаг уӕвгӕйӕ, зӕрдиагӕй цы куыстмӕ бавналыс? Уарзын хӕринаг кӕнын. Уӕдӕ йе хӕдзары цыдӕриддӕр хъуыди-иу ирон хӕдзары, хеуи кодтон. Хъомтӕ нӕм уыди Весолайы. Хъуг-иу ӕрдыгътон, уӕдӕ-иу цъар дӕр систон, кӕйдӕр загъдау, цыхтытӕ-иу скодтам. Сылгоймаг хӕдзары нӕ алцыдӕр нӕм уыди. Фос чи дары, уыцы хӕдзары ӕмӕ ӕнӕкуыст рухсаг уӕд, мӕ хицаумӕ бирӕ фос уыди, хъом фос. О, ӕмӕ уыдонӕн кад кӕнын хъуыди, фыццаджыдӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ницы Уыдонӕн кад кӕнын нӕ хъуыди, фӕлӕ уыдонимӕ архайын хъуыди. Ӕз мӕ хистӕртӕй зӕгъын. Иннӕтимӕ та архайын хъуыди уӕдӕ. Афтӕтӕ. Люда, стыр бузныг. Стыр бузныг, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай, мӕ рӕстӕг кӕй ссардтай сӕмбӕлынӕн. Ӕз куы зӕгъын, мӕнӕн тынг цымыдисаг у нӕ абоны фембӕлд. Тынг. Мӕнӕн та дӕс хатты цымыдисаг уыди. Зоя, куы рбадзырдтай, мӕ зӕмӕ хӕдзар, Газайты Зоя зӕгъын, мӕнӕ диссӕгтӕ зӕгъын. Ӕмӕ ма мын иу ныхасы бар ратт, Зоя, уӕ цӕрӕнбон бирӕ ацырмагмӕ йӕ къухтӕ чи бадардта ӕмӕ мын афтӕ чи загъта, рацу мидӕмӕ ӕмӕ аныхас кӕнӕм. Бузныг телеуынады кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Тӕхынц ын ӕнцой сызгъӕрин азтӕ, о рухс амонд кӕм дӕ. Фӕзыны ма мын дӕ